Так, всім привіт. Сьогодні у нас нарешті нове відео. Бо вже спитаю, коли відео, коли що. Але, на жаль, такий час, що не знаю, якось не хочеться може знімати, може немає про що, хоча про що є. Е, на покатушки особо не їжджу зараз. Е, ну Може, це такий, знаєте, весняний настрій, що не хочеться щось. Але, тим не менш, сьогодні розповім трошки про мотосезон який у мене. Попереду ще я пару раз уже виїжджав на мотику, але все ніяк не, не виходить. Знаєте, щоб так підкрити сезон, і все, от я там постійно їжу, і все. На жаль, так не виходить. Але все одно я там на вихідних пару разів виїжджав, спробував на пару годинок проїхався супер клас. Відчуття просто от бомба. Хоча і мотик 400 кубів мені малувати точно, але чисто, щоб проїхатися на Лайтіку і в Кайф. Вистачає мені по місту саме те, що треба. От. А зараз ще е, розповім про те, що, в принципі, ну, мабуть, мабуть у мене теж буде, таке куплю собі. Е, це все ж таки ендуро. Е, багато моїх знайомих друзів їздять зараз на ендуріках. Я не можу, бо Вольт не приїде ніде. Шадовка теж ось тільки по місту. І виходить так, що зараз ці покатушки, все цікаве, проходять повз мене. Звісно, ви відяжки теж не бачите. Вот. Але сьогодні покажу на яких апаратах хлопці їздять. У них сьогодні покатушка. Я якраз неподалік сьогодні зранку приїхав. І е зараз вони будуть в гараж, покажу, що вони за мотики, що я собі, в принципі, хочу і розповім. Вот. І. і. на шадовку я пока что не продам. В этот сезон я на ней откатаю точно. Будет интересно. Лямбад. А, чтобы что-то сделать? Вот и сам подбор. Устроим аукцион. Мы ваши блин. Вы едете. Ям готов. Нихера, себе, это что такое? Это же пушка! Эндуристы должны страдать. Ее ветерок сегодня? Сейчас упадет так. Да, нет. нет. А ножка высокая ему. Номер раз. Крэх, человек старый. Заживите, а не женись, почихайте меня. И другий. Каяба как отработала, видишь? Так, ничего надо Ну вот он, двести пятьдесятка

Це чисто щоб доїхати, переодіться. Ці два козака сьогодні їдуть Яндуріч. Ну це як завжди, намитий, натертий, гарненький. Все як треба. Гарний, гарний. І це поп помазу, дивіться, Що Шоди там снімає? Снімаю, як ти радів, коли його начищав. Что, аж цепь белая. Масочки, Точно масло. У нас У нас будет розыгрыш. У все брать. БМВ заметили, это Кстати, такие у меня стояли на апрельке. Я их благополучно <соц 'я> отбывал. их

Бабав, да? Батерон, да? Я поснимаю вас. Алиэкспресс. Не, ну, выглядит, выглядит достойно. Ну, скажи, нормальный индурист так. Весь в билом, выезжая на оффроуд, да? То, что надо. Взял. Ох, Валерчик, Валерчик. Ну, это оффроуд. Подготовка не то, что. Коротше, думав, їх ще підзять, коли будуть їхати, але блин, пацани швидкі. Вони зараз зайдуть ще там гаражик лапку підстроять. І я за ними не встигну. Так що... Зараз приїду на місце збору, там же під зимом, подивимось. Так, наш лоб на место. <серкосрочной> Лям покажи, нищебродина. Лям, Так. Люби, глядачи, покажите ему лимон. Так, все, <серкосрочной> И цей фокс ваш. Ну, короче. О, он он как всегда. Дыши, дыши, дыши. Черный приход. Ох, не иди, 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 старость. Оно, когда кровь, <серкосрочной> Дуристы ездят, смотри, как все. Такой наборчик, цей уже прокручивается. М -м -м. Да, ну, это наборчик. Не это китайцы, конечно, да? конечно. Наборчик. Смотри, М -м -м. Оба. Да. Вот эти тоже облизываются, ну, прям сразу. Вот это все тоже такое, оп, и все, пооблизывается. Сталь такая. А у тебя аккумулятор не горел на электричке? Не, нет, нет, там все защищено. Зачищено. зачищено. <свист> и защищено. <свист> Короче, подготовочка. Все дела. Буренка, стиви, буренка, это буренка, буренка, с Стиви, буренка! Буренка? Костюм буренка! Ну, кстати, костюм буренка, но Алиэкспресс, я вам скажу, рулит. Чего-то не Алиэкспресс. Нет, вот это Made in France. Made in France? Ай-яй-яй. Это не супер-топ, конечно, Фокс, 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 О, а в этой Элэске я езжу. Прикольная тема. Тільки чуємо все одно окуляри, типа не ці. Не знаю. Ну, то таке. О, а окуляри немає. І цей теж буде їхати на офроуд. Попробуємо. Оля, а що це у тебе немає цього? Гарнітури? А шлемі? Ага. Так э, у, у, эндуриста не бывает гонит, да, Она мешает. Просто, просто меня... универсальный. Ведаль, я, Ведаль, мог... просто еще не залетел с ним в сосну, как бы, и поэтому она шлема. Нет, просто у меня убираешь очки и ставится стекло. И он как турендурист. Ну, О, все все, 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 все. Ну, еще один один эндуро. Ковик. Субтитры сделал DimaTorzok

Ну... Да, что да, это нормально. Тормально. Стоит резинка, э, просто откручиваешь вот пары, достаешь, возишь лето на солнце, она высыхает, куда режим герметиком. Конечно, банки так делают. Это когда-нибудь. Я жду лета. Короче, видно, что эндурист, да? Типа, Грязно. грязный. Нам... Вот это что? Намутые. Это чистинки. Писичка, думаешь, это. Писичка это вот это. Вот это. А у меня не было его. Ну ладно. Кстати, типа, по асфальту гоняли вы в основном. Колеса затори и поплывая. и Хорошая резина. Не... Там МХ880, ну да. Да такая же. Вот, и не... Вот такие вот покатушки намечаются. А колес мы собирались, тут э, на машинах. Да, было дело. И стояла тут субарик. Эх, на перроне. Ну ничего, еще покатаемся. Что брать? 250, 400. Хуйня, надо вот эту хуйню подрезать на сантиметр, чтобы он стоял увереннее то специально, что чтобы землю угрузало и нормально. Да, Собрались любители Алиэкспресса? Китайский мамот Алиэкспресс в путь. Все классно. У него сегодня техничка с ним едет. станет участник. Все. Банда в сборе. Да. Ну, такая покатушка будет. Прикольно. Короче, два индурика и два тики салона, да, такие? Почти, почти. Старье, да. Она купала себе? Да? Она купает себе электричество. Да, да, да. А потом вот вся техничка такая приезжает до них. по заводу, блин, ветер такой капец. <свист> Валера, Валер. От так от. А ми вертаємося до свого мультика. З ними побачимося трошки пізніше. Можливо, під'їде на миєчку, коли вони будуть уже домиватися. Так що, отак от. Так от. І розмови про ендурік. Поки що, виїхали. Сьогодні теплесенько. Виїхали на своєм дракончику поїздити, покататися. Подивимося. що і як. Він налаштований, Все добре. Ось тільки залишилось попарбувати кермо. І, в принципі, майже майже буде завершений вигляд. Я ще хочу сидушку перетягнути. Ось. Але зараз це реально такий мотоцикл, що далеко не проїдеш, На жаль. Але прикольно, це дуже кайфово їздить. Думаємо про ендурік. Всім дякую за перегляд, всього найкращого.